Lawv hais tias zaj los rov qab los nyob rau Thaj Mas Kos ntawm no na. Pab no tsis ntseeg na, lawv tuaj saib. Ua hnub no los txog mas Thaj Mas Kos mas txawv tiag tiag li os, nej saib seb. No, tej no tej zaum ntseeg tau tias tus zaj rov qab los na, rau qhov tias xyoo no dej nyab tag nrho tej no li na. Dej nyab ntau plaws saum tej no los nej ntsia na, tej daj na. Pob no nkag rau Thaj Mas Kos na lub no na. Lub qhov tsua no ces tob li tob xwb os, lawv nej no yog Thaj Mas Kos nyob teb chaws Mees Kham Kawj na no na. Nkag qhov no tod tod tob pab mas li ntawm 200 ham 300 mev na, qhov no mus tob no rau pem na. Mus txog hauv mas nws lub phwb phim mas muaj cov nplai zaj ntau ntau tas zog na. Tsis tshua tau luag heev thiab. Lub caij no lawv tsis pawj nga lawm, lawv tsis tshua tawm teeb, tsaus ntuj kawg nkaus li. Kuv yuav coj nej mus saib qhov qhua pej paj laj nyob hauv no me me ais na. Tus twg tsis tau pom dua no ces saib na. Ntxhov siab, nej tsis ntshai no lawm. No, kuv tsis tau luag. Tsum kiag na. Nej pom los hnov zoo cas xwb. Tob tsis tob. Tsam no dej nyab. Pab no ntshai tsis ntshai khiav tawm los.